5 macam ngorok gangguan tidur yang berbahaya. Suara seperti bol listrik, tidak perlu khawatir, ini normal dan tidur tetap nyenyak. Suara seperti sapi meringking. Suara ini agak keras dan mengganggu. Biasanya orang yang tidur ini kelelahan. Ini suara bibir bergetar, mirip dengan dengkuran kecil. Tandanya nggak kenapa-kenapa ya. Suara ini seperti suara macet, suaranya tidak stabil, naik turun, seperti ada hambatan pada saluran pernafasan, yang berarti perlu cek sleep apnea. Suara seperti penutup gas dengan jeda panjang, ini perlu cek medis karena beresiko komplikasi seperti penyakit jantung dan stroke. Itu dia 5 ngorok gangguan tidur yang berbahaya, dan kalian memerlukan alat CPAP seperti ini. Yang mau komen di bawah ya.